Ярар инде. Аңламаным. Студияны нимә эшләттең, Мәкәй? Бидәнем. Изонит бидәү кулланма сәнгатенең бер төре. Элек был ысул менән Англияла йорт өстәрен бидәгәндәр. Изонит катыргага ышана түгелмени? Был үрмәккә савына охшаган. Үрмәккә синең башыңа ялаган, белдеңме? Арыслан башың менән үрмәккәстән куркасыңмы? Кит! Эй, Арыслан, шаятканды аңламайһың. Уйнап һөйләһәң дә, уйлап һөйләргә кирәк, Мәкәй. Я, етте. Башкаса шаятмам. Былай да эш күп. Симәрҙе үрмәккә савына тазартырга кирәк. Ниндәй үрмәккәс тагы? Был ептәр, ябай түгел. Тылсымлы. Изонит дип атала улар. Я исбатла. Хәҙер. Бына был изонит исмаһам. Кемдеке ул? Сигеүҙең яңы ысулын уйлап тапҡан оҫтаныҡы. Язарып торма. Әйт тиҙерәк, кем ул? Сабыр ит, ҡыл ҡәләмемде табам да һөйләйем. Йәш рәссамдар, иғтибар! Был сағыу эштең хужаһы Людмила Сашко. Ул Силәбе өлкәһенең Золотоуыз ҡалаһынан. Оҫталар ҡалаһы ул. Людмила Сашко шул оҫталарҙың береһе. Изонит техникаһын үҙ иткән оҫтаның ниндәй генә картиналары юҡ. Тәү ҡарашҡа төҫлө графикаға оҡшаған улар. Ә иғтибарлап ҡараһаң, ептәрҙән эшләнгәнен күрәһең. Ептәр ярҙамында картина яҙыу Людмила Сашконың ғына ҡулынан килә. Эйе, тап шулай. Был ысул менән 30 йыл шөғөлләнә ул. Магнитогорск педагогия институтының һынлы сәнғәт бүлеген тамамлағас та Людмила Сашко изонит техникаһын өйрәнә башлай. Башта еңел булмай, әлбиттә. Оло-ҡара һүрәттәрҙе сигеп ултырыу рәхәт тиһеңме? Әммә оҫта бирешмәй. Ҡулы эш белгән кешегә ниндәй эш сыҙаһын? Арҡалап сигеүҙең айышына тиҙ төшөнә ул. Аҙаҡтан балаларҙы ла өйрәтә башлай. Людмила Сашконың һүрәттәрендә биҙәктәр ҡабатланмай. Бер япраҡты ғына ул 36 төрлө ысул менән сигә хатта. Ысын, ҡарағыҙ әле. Был уның картиналарында ап-асыҡ күренә. Людмила Сашконың натюрморттары, пейзаждары кемдәрҙе генә һоҡландырмай. Биҙәү ҡулланма сәнғәтен үҫтереүгә күп көс һалған оҫтаны Рәсәйҙең төрлө төбәктәрендә беләләр. Бөгөн һеҙ ҙә уның күп эштәре менән таныштығыҙ. Оҫтаның һүрәттәрен бер күрһәң, оноторлоҡ түгел. Киләсәктә һеҙ ҙә уның һымаҡ оҫта ҡуллы булығыҙ, йәме? Уңыштар теләйем, дуҫтар. Ҡыҙыҡ. Изонитҡа оҡшаған, ә үҙе изонит түгел. Вәт йомаҡ. Юҡҡа баш ватма, Арыҫлан. Теләһәң, изонит серен асам. Изонит 17-нсе быуатта барлыҡҡа килгән. Биҙәү ҡулланма сәнғәтенең был төрөн инглиз туҡыусылары уйлап тапҡан. Эйе, тап шулай. Ағас таҡтаға ҡаҙаҡ ҡағып, ептәрҙе төрлөсә ишеп тарттырғандар. Үҙенә күрә бер биҙәк барлыҡҡа килгән. Һәм бына был ысулды изонит тип атағандар. Ә хәҙер инде ҡатырғаға йәки ҡаты ҡағыҙға еп менән һүрәт сигеү изонит тип атала. Рәсәйҙә изонит менән 19-нсы быуатта шөғөлләнә башлағандар. Төрлө сувенирҙар, паннолар эшләгәндәр. Ә беләһеңме, Арыҫлан, Америкала изонитты мәктәптә өйрәнәләр хатта. Ептән нимә генә эшләмәйҙәр, ивет? Шуға күрә һынлы сәнғәттең был төрө менән күп илдәрҙә шөғөлләнәләр. Бер ҡыҙыҡ күрһәтәйме, Мәкәй? Йә. Фокус. Мокус. Ҡара, Мәкәй. Хоп. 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 Воля! Туҡта. Һин әле генә инглиздар уйлап тапҡан ысулды күрһәттең. Нисе? Тағы ла эшләле, хәҙер аңлатам. Ике яҡҡа бер тигеҙ аралыҡта 5 ҡаҙаҡ ҡаҡтың. Ептәрҙе төрлөсә тарттырҙың. Ана бит, һин дә был ысулды ныҡ яҡшы беләһең, Арыҫлан. Китсе, Мәкәй, кеше көлдөрмә. Тамсы ла оҡшамаған. Ышанмаһаң, йәш рәссамдарҙан һора. Киттек. Үҙең генә бар. Еп-һап менән булышырға мин ҡыҙыҡай түгел. Егет кеше 70 төрлө һөнәргә эйә булырға тейеш, Арыҫлан. Оноттоңмо ни? Уф, һинең ҡотолоу булмаҫ инде. Тик барғас, өйрән дә өйрән тип бәйләнмә. Һөйләштекме? Ярай, килештек.
эшләү өчен бөтәһе лә әзер бугай. Шулаймы, кызлар? Һине генә көтәбез, әмәкәй. Шулаймы ни? Арыслан аркаһында һуңланым шул. Көскә күндердем. Килмәйем тиде куя. Бәлки бердән оялалар. Юксы, эштән ояла ул. Дөресрәге, энәйеп тоту кыздар эше дип һанай. Аңлашылды. Эштең ояты юк инде ул. Ишеттеңме, Арыслан? Арыслан. Илә ул бүтән дә һөйләп бетте. Охо, күпме Изанит? Мине лә эшләргә өйрәтегез әле. Хәзер аңлатабыз, Арслан. Изанит эшләү бик кызыклы. Уның өчен безгә катырга, төсле ептәр, циркуль, линейка, каләм, кайсы һәм скотч кәрәк. Яшь рәссамдар, әһез, бөтә кәрәк-ярактарда йыйдыгызмы? Изанит эшләргә әзерһегезме? Улайһа, башланык. Изанит ике төрле ысул менән эшләнә. Беренчеһе мөеш тултыру, икенчеһе түңәрәк тултыру. Хәзер бит кызлар менән барыһын да эшләп күрһәтәбез. Ия, башла, Настя. Настя безгә нисек түңәрәкте тултырырга күрһәтәсәк. Регина түңәрәк тултыру өчен икенче ысулын күрһәтәсәк. Ситләп тултыру дип атала ул ысул. Уф, сиратлап аңлатыгыз әле. Өлгерә алмайым. Һиңа нимәгә ул Сәмәкәй? Мин аңлагыз җиткән. Эштең айышына мин дә төшенергә тиеш бит. Так. Мин мөеште нисек тултырырга күрһәтәсәкмен. Менә кара әле. Арслан, эшләп караһаң киләме? Әйе. Ә нисек эшләргә? Ошында схема язылган. Шул схема буенча эшләбез. Бер ханым белән бергә тоташтырабыз. Охшаймы, Арслан? Әйе. Ә бу усул менән машина эшләп буламы? Тагы ла машина. Кәмәл эшләргә була. Арслан, был һиңа бүләк. Охо, рәхмәт. Һиңа рәхәт, бүләк тә бирделәр. Һиңа бүләкте мин әзерләнем, Сәмәкәй. Рәхмәт, кызлар. Кулыгыз эш белә. Куеп куйган хүрәт эшләнегез. Шулай итеп, Изанит техник һәм эшләргә өйрәндек. Хушыгыз! Хуш, Сәмәкәй! Инеке матурырак. Бүләктәрде түгел, яшь рәссамдардан килгән эштәрде сагыштыр. Кемдеке матурырак, аҙаҡ әйтерһең. Шулай итеп, алда сөнәр күргәҙмәһе. Безнең күргәҙмәлә иң беренсе гүзәлдән открыткаһы торасак. Ярай улайһа, һинеңсә булһын. Иң тәүҙә гүзәлдең эшен баһалайыҡ. Матур ғына композиция ҡорған ул. Изанит эшләүҙең бөтә ысулында ҡулланған ул. Сәскәләре нәзәкәтле, нескә итеп эшләнгән. Төҫтәрҙе лә оҫта һайлаған. Миңә оҡшаны. Әлләләләлә! Ҡалай сағыл композиция? Өфөнән Рената Рәжәпованың эше. Беҙҙең культиватора был аппликация. Иләнгән еңдән эшләнгән. Төрлө төҫтәге йөндөй ваҡ-ваҡ ҡына итеп киҫеп, йәбештергән Рената. Аппликация уйлап, еренә еткереп эшләнгән. Зәңгәр күл өҫтөндә йөҙгән һомғол аҡҡоштарҙы ғына ал. Мамыҡтан эшләгән уларҙы. Хәрәкәттәрен дә күрһәтергә тырышҡан. Тау артындағы ҡояш та, күл буйында үҫкән ҡамыштар да бөтәһе лә ентекләп эшләнгән. Ренатаның эше миңә ныҡ оҡшаны. Мыраубай мамыҡтан эшләнгән. Учалынан Мансур Ғәлиуллиндың эше. Мансур үҙенең яратҡан бесәйен, Мыраубайын эшләгән. Аппаҡ ҡына, йомшаҡ ҡына икән ул. Ана бит, иң тәүҙә һүрәттең контуры буйлап мамыҡты йәбештергән.
Әбисәйдің йөҙөн, тәпәйҙәрен ҡағыҙҙан эшләгән йәтеш кенә эш килеп сыҡҡан. Миңә оҡшаны. Миәкәнән Айгизә Әхмәтованың эше. Айгизәнең изониты 2 төрлө ысул менән эшләнгән. Түңәрәкте тултырыуҙың 2 төрлө юлын белә икән Айгизә. Үҙәк аша үткәреү һәм түңәрәкте ситләп тултырыу. Әсебештең суҡышын мөйөшләп эшләгән. Айгизәнең изониты миңә оҡшаны. Тағы ла бер аппликация. Матур, ивит. Баймаҡтан Илүзә Сәлихованың эше. Так. Был ниндәй әкиәт геройы һуң әле? Иҫләй алмайымсы? Ни Илүзә үҙе яҙмаған. Йомро икмәккә лә оҡшаған, ҡыҙыҡайға ла. Эй, уныһы мөһим түгел. Был аппликацияның эшләнеше ҡыҙыҡлы. Туҡыма, иләнгән йөн, төрлө ҙурлыҡтағы төймәләр ҡулланған Илүзә. Бигерәк тә үрелгән сәс тулымдары оҡшаны миңә. Илүзәнең аппликацияһы күләмле, шул яғы менән дә ул отошло. Тағы ла бер изонит. Дөрөҫөрәге, тулҡындар өҫтөндә йөҙөүсе кәмә. Белорет егете Салауат Баязитовтыҡы. Салауат кәмәһен мөйөштө тултырыу юлы менән эшләгән. Өс төҫлө еп ҡулланған ул. Тик композиция тулы түгел, эшләнеп бөтмәгән һымаҡ. Ҡатырғалағы буш урындарға тағы ла берәй һүрәт эшләһә, бынамын тигән эш килеп сығыр ине моғайын. Икенсе юлы композицияны тулыраҡ эшлә. Йәме, Салауат? Натюрморт. Изонит ысулы менән эшләнгән. Так. Был изонит Мулина, бәрхәт ҡағыҙ ҡулланып эшләнгән. Әбйәлилдән Әлиә Харрасованың эше. Әлиәнең изониты түңәрәкте тултырыу ысулы менән эшләнгән. Төҫтәрҙе лә бик уңышлы һайлаған Әлиә. Зәңгәр бәрхәт өҫтөндә ҡыҙыл һәм һары ептәр ап-асыҡ күренә. Әлиәнең вазаһы ла, сәскәләре лә йәтеш кенә килеп сыҡҡан. Миңә оҡшаны. Учалылар аппликацияға оҫта икән. Ана бит, мамыҡтан тағы ла матур ғына эш ебәргән улар. 10 йәшлек Ләйсән Шакированың мамыҡ көсөгө йәтеш кенә. Ләйсән көсөктөң шаян ғына, бөҙрә генә икәнен күрһәтә алған. Ҡара менән аҡтың ҡапма-ҡаршы төҫтәр икәнен бик оҫта ҡулланған ул. Композицион яҡтан төҙөк, йәтеш кенә аппликация килеп сыҡҡан. Йә, Арыҫлан, һиңә кемдең эше оҡшаны? Айгизәнеке. Аңлашылды. Ысынлап та, Миәкә ҡыҙының эше йәтеш кенә. Изонит эшләүҙең 2 ысулын да яҡшы үҙләштергән ул. Ә миңә Өфө ҡыҙының аппликацияһы оҡшаны. Тимәк, беҙҙә бөгөн 2 еңеүсе. Дөп-дөрөҫ. Шулай итеп, бөгөнгө семәрҙең еңеүселәре Миәкәнән 7 йәшлек Айгизә Әхмәтова һәм Өфөнән Рената Рәжәпова. Уларҙы беҙ иң оҫта ҡуллы ҡыҙҙар тип иғлан итәбеҙ. Ҡыҙҙар, еңеүегеҙ менән ҡотлайым. Бер үҙеңә 2 ҡыҙ. Ҡайһыһын һайлайһың? Ваҡыты еткәс әйтермен. Дуҫтар, семәргә сағыу һүрәттәр, оҫта ҡул эштәре ебәрергә онотмағыҙ. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр телеканалы Семәргә.